Ini kapal ini terbuat dari kayu, guys. Ya, ini kayunya kayu bagus nih, guys ya. Khusus untuk kayu kapal ya, guys. Kapal ini udah berbau-bau mistis nih, guys ya. Oh, ternyata susah juga ya mau menuju ke pinggiran Sungai Batanghari ya. Tempatnya seperti ini, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Hero Channel. Oke, guys. Hari ini gua mau buat konten nih. Ada sebuah kapal yang sudah usam ya, guys ya, yang udah nggak terpakai lagi. Kapal ini biasa kapal ini terbuat dari besi ya, guys ya. Ini kapal ini terbuat dari kayu, guys. Ya, ini kayunya kayu bagus nih, guys ya. Khusus untuk kayu kapal ya, guys ya. Ini namanya kayu bulian atau onglen. Nah, kapal ini sudah lama, guys ya. Sudah lama tidak terpakai. Semuanya ini kayu semua nih, guys ya. Nggak ada yang dari besi, semuanya dari kayu. Dan ternyata mesinnya juga masih ada nih, guys. Mungkin kalau diperbaiki bisa lah hidup kembali ya. Cuman ini udah diabadikan lah, udah nggak terpakai lagi. Nah, ini bagian depan kapalnya, guys ya. Dan konon oleh warga setempat, kapal ini udah berbau-bau mistis nih, guys ya. Dan pernah ada cerita salah satu warga sini ya sedang melintas di jalan ini, karena ini jalan ini menuju ke sungai, guys ya. Menuju ke sungai. Nah, itu sungai itu di depan sana, sungai Batanghari. Untuk menyeberang orang kalau nelayan mau nyari ikan itu atau menjala lah istilahnya ya, itu lewat sini, guys ya. Nah, jadi cerita warga itu di setiap melintas nelayan itu melewati kapal yang udah nggak terpakai ini, kapal yang udah lama ini sering melihat penampakan ya, guys ya. Di dalam sana itu, di dalam ruangan itu seperti ada orang yang sedang ngobrol gitu, guys ya. Karena konon kata warga kapal ini krunya ini pada sekitar tahun 90-an dulu, krunya ini dibunuh, guys. Dibunuh oleh perompak. Nah, dibantai lah karena kapalnya dibajak ya. Sangat sadis. Jadi arwahnya ini penasaran, guys ya. Nah, jadi karena kayunya ini kayu mahal nih, guys. Jadi kapalnya ini diletakkan di darat ya. Nggak digunakan lagi dan menjadi sarang hantu, guys ya. Nah, ada juga cerita dari warga, setiap jam 12 malam kapal ini sering berbunyi ini, guys. Istilahnya kapal ini hidup gitu mesinnya itu. Padahal kalau dilihat mesinnya ini udah nggak bisa lagi hidup. Kalau dipelajari oleh mekanik senior tentang mesin kapal ini nggak hidup lagi. Tapi warga sering mendengar hidup kapal ini, guys. Mesinnya itu, guys. Nah, itu
sangat mengerikan banget ya guys ya. Dan lokasinya juga di sini wah serem banget gitu ya. Coba nanti kita selusuri ke ujung sana ya guys ya. Kita coba ya guys. Gua juga agak-agak merinding juga ya di sini ya. Banyak pohon-pohon besar guys. Dan betul-betul harus hati-hati nih berjalan ke sini guys ya. Wah, sangat rimbun sekali nih ilalangnya ya. Wah, ternyata susah juga ya mau menuju ke pinggiran Sungai Batanghari ya. Tempatnya seperti ini guys. Kayaknya gua batalin aja lah ke pinggiran Sungai Batanghari karena gue juga takut ya. Takut terjadi apa-apa. Nah, pokoknya itu aja ya guys ya. Tempat ini memang dibuat untuk melintas para nelayan, untuk mencari ikan, dan kapal itu memang angker guys. Ini memang kapal udah lama banget ya guys ya, udah nggak terpakai. Oke guys, sampai sini dulu video gua dari gua guys ya. Jangan lupa buat like, comment, share, and subscribe Hero Channel. Sampai jumpa di video-video gue selanjutnya. Inilah dia kapal angker.